Angcwatyiwe namhlanje amaxhoba nadilikelwa indlu eSoweto eGauteng. Kuduke abantu abasixhenxe kumalwandle eli ukanti liyaqhuba iphulo lokhangela abantu ababini. I-Cape Town Minstrel Carnival Association yenze umngcelele kwizitalato zesixeko saseKapa namhlanje. Singonondaba benu siniphathele eziteketeke ukanti ndiziphaka noPhumza Sekhumba noyitoliki yolwimi lezandla. Molweni ekhaya. Angcwatyiwe namhlanje amalungu amathathu osapho lwakaXaba kwinkonzo enye eSoweto. Olusapho luquka umakhulu obeniminyaka engama-61, intombi ebinama-24 kwanemveku enonyaka. Basweleka ngempelaveki edlulileyo emva kokudilika kwendlu yabo enemigangatho emibini. Izihlobo nezalamane zichazeke ukusweleka kwesisithathu njengenxeba elinzulu. Umakhulu uhloniphile unqobile kwakunye noLangelihle Xaba babekwe kwikhaya lokugqibela namhlanje. Abahlobo nezalamane bachaze lamalungu osapho njengabantu ebebenothando kwanenkathalo. Nqobile was one of the most beautiful people I've ever known, not just in appearance, but in her heart. I honestly never saw her angry. She always carried a smile and a present, and her present brought peace. She was loving, caring, and always treated others with kindness and respect. Being around her felt safe, warm, and joyful. Losing Nqobile has left a deep void in our hearts. She was more than a friend, she was family. Isixeko saseGauteng noko silumkise uluntu ngokwakha izindlu kwiindawo ezingekho mgangathweni olungele ukwakhiwa kwezindlu. We need to educate our communities when they put up shacks, but communities should also understand when we evict them, it's not because we do not have empathy or we are not compassionate. We are removing them from the areas because for their own there's a risk. Kananjalo umbutho iColin Mashawana Foundation uzibophelele ngokuvusela ikhaya kwilinge lokubonisa inkxaso kulamalungu osapho asaphilayo. We have jointly with the city ensured that the house that collapsed or what remained of that house has been now demolished. We committed to ensure that the family gets a dignified send-off, which is what is happening today. We have committed to building them a temporary house and follow that with a permanent home. We are in the process of doing that. So it comforts us to know that all the commitments that have been made by the partners as a collective have all been fulfilled. Imiphefumlo yabo iphumle ngoxolo. I-Life Saving South Africa ithi ngabantu abasixhenxe nokukholeleka ukuba batshone elwandle njengoko bengakafumaneki nangoku. Okanti KwaZulu-Natal kunxweme iPennington Main Beach liyaqhuba iphulo lokhangela amadoda amabini aneminyaka engama-21 naduke elwandle ngolwesine. Abenkonzo zohlawulo bencediswa ngamapolisa bakhangele esisibini kolu lwandle nakwiindawo ezikufuphi ezinamanzi. Usodolophu umasipala wase-Umdoni uMbali Cele Luthuli umemelela kwabasemagunyeni ukuba bancedise ngochatha kwabenkonzo zohlangulo. Uthi kungoku nje sele befakana imilomo nentsapho kwilinge lokubanika inkxaso. We're calling all our team. We're calling also the provincial team if they are around, those who can able to assist us to the search on the drowners, so those who were not found as yet. If bangeza bazosilekelela singa appreciate kakhulu, because when we engage the family you could see that yes, it's been days now. We are only hoping to get at least the bodies to be found so that the family can be at peace. Uthi ukunqongophala kwezixhobo zokusebenza ukugxalathelana kwabantu kwilwandle nguwo unobangela wokutshona kwabantu elwandle. Oleke wathi sele befakana imilomo norhulumente wephondo nabanye omasipala ukuzokuncedisa ekuhlanguleni abo bangekafumaneki. We are requesting also the province if they can come, even the nearby municipalities like Yorenkonyin, if they could come in and assist us, we'll really appreciate so that we can have those resources that is needed. Ezinye intsapho zithi zisesethembeni lokuba azakuhlangulwa amalungu awo. Nginalo ithemba kodwa asazi kubaba uNkulunkulu noma sizomthola, kodwa nginalo ithemba ukuthi sizomthola. Siyafisa Nkosi yami ukumthola ngoba
sithanda ukuthi ithambo lethu sikwazi ukuzibekela lona. Bakwathi kungokunje kunzima ukwamkela le meko. Uma umntwana okhathazeke kakhulu simshiyile kumanje ngenxa yokuthi uyakhala ukuphela. Siphatheke kabi kakhulu somndeni. Basixhenxe bebonke abantu abachazwe njengabatshonileyo kwilwandle zeli. Abahlali base-Eldorado Park kumazantsi eRhawutini basajongene nengxaki enkulu yodushe lwamaqela emigulukudu kwaye bathi baxhalabile ngongasabeli kwamapolisa ngokukhawuleza xa ebizwa kwaye oku kubakhokelele ekubeni bathabathele umthetho ezandleni zabo. Bathi bahlala phantsi koloyiko njengoko olu dushe lunwenele kuyo yonke le ngingqi. Baphila ubomi bentshontsho abahlali base-Eldorado Park emva kwesiganeko sokudutyulwa kwabantu ngomvulo kule veki. I was sitting at this flat here the night that the incident happened. The music was on, we were chilling, and I heard 2 crickets going off, and my friend said, no, that's gunshots. And I said, no man, that's crickets. So what happened is maybe they threw the crickets first and then the gunshots came. And when I came out, it was like a nightmare. When I looked around, this whole place was black with people, dark. I was like, am I in a horror movie now or what? And I ran, because I have a special needs child. And I went and I looked for him. I went to the back, I was screaming, I was off my head. There's 2 special needs children that stays here. We got small children that stay here. I mean, really, for Christmas, for children not to play outside, I mean, it's not right. You can't sit on your stoop, you got to sit inside. This Christmas was very black for us. A man lost his life. He had 5 bullets in his body. Another woman has been shot through a bum, 2 shots. A boy has been shot through his chest, his arm and his leg, 3 shots. He has been hospitalized for 4 days. They released him yesterday. Another man was shot through his leg, and another one, the bullet went past his face. We can't be safe. We're not safe here in Eldorado Park Extension 4. We've been a people that were a happy family. We lived in those flats for about more than 40 years. But now, the same children that grew up together from grade 1 to grade 12 are being enemies. Abahlali baxeka amapolisa ngelithi arhuqa inyawo kwiziganeko ezikumila kunje. SAPS don't care. They just come, look at the scene, and then they're gone. And at the end of the day, one side of the story has been heard, the other side they don't listen to. When we go down with our children to open cases, we are being told that it's gang-related. So what are we supposed to do? The suspects are still at large. SAPS needs to arrest the suspects ASAP. That's the same word the previous flats that we went to. The suspects are still at large and those people are still afraid. And there is a funeral today as one of the people are deceased. Abahlali bamemelela kurhulumente ukuba angenelele. Igunya abantu elilawula imida yeli libilalisoma liqinisekisa ukuba abantu bayayithobela imithetho njengoko bebuya kwiiholide zehlobo. Abasemagunyeni bayibeke phantsi kweliso elibukhali imeko kumda iBeit Bridge phakathi kweZimbabwe noMzantsi Afrika nalapho kukho inkxalabo yongena kwabantu ngokungekho semthethweni kulomda. Okanye ke intatheli yethu uMweli Masilela uye wasenzela lengxelo ekulomda ke iBeit Bridge. Njengoba amaholiday akhisimusi sekaya ekupheleni sekunebantu abaningi lababonakala bahamba emnceleni iBeit Bridge losemkhathini kwelive laseZimbabwe kanye neNingizimu Afrika. Siyathi ke ukuthi tikhulu letivela ukuthi inhlaka lehlukahlukene lifaka ekhathi iBorder Management Authority, emaphoyisa kanye nemasoja bakhona kubuka ukuthi yonke into ihamba ngendlela lefanele futhi labo labawela lemincele banato tonke timpepha letibavumela ukuthi baphume emkhathini kwalamava. Sesikhulumisana ke nasimangele Banda usho nje Sibanda naye lo cetha nje kuwela la kulomncele losemkhathini kweNingizimu Afrika neZimbabwe. Nawubuka ngendlela kwenteka ngayo ngabe nina niyajabula yini njengabantu labahamba kulomncele? Hayi kakhulu kahle akukho sikusolayo. iSouth Africa iphethe kahle izivakashini zabo banokusebenzisana kahle nabantu bayakwazi uku-attend abantu ngesikhathi kahle hayi lokuhambisana hayi asibona inkinga. Nasesibuka nje labanye ekseni bebakhala ngekuthi cishe emalayini madze ikakhulu labasuka even laseZimbabwe baye eNingizimu Afrika kuthatha isikhathi ukuthi kugcotshwe amapassport abo. Ngabe leyo inkinga leniyayinibhekene nayo na njengebantu labahlala la?
Ya kahle kahle nene iyathatha isikhathi ukuba iphushe ukuphela kusitempisa sengathi nje khona apha bangakulungisa nje ungani kuyaphanga ama officers maybe emalushwane bazama ukungeza ama office ukuthi at least kungabi ne congestion kakhulu. Etindzabeni tethu ku Channel 163 lotilethelwa iNewsroom Africa ngingumweli Masilela eBait Bridge eLimpopo. Umbutho iCape Town Minstrel Carnival Association ungene ezidalatweni namhlanje ngenxa yengxabano yayo eqhubekayo nesixeko saseKapa ngokoyamene nomnyhadala iTuya de Nieuwejaar. Eliqumrhu belikwimbambano nesixeko saseKapa malunga nendawo kunye nomhla wokubanjwa kwalomsitho. Isixeko sityholwa ngokuzama ukuphazamisa lo mnyhadala ngelixa isixeko saseKapa sixhalabele ukhuseleko. Abathandi nabaxhasi balo mnyhadala bathi ukungavunyelwa kwabo ukuba benze lo mnyhadala nobanjwa minyaka le kukujongela phantsi isithethe sabo. Today is about sending out a strong message. After the judge made his ruling, the city is still oppressing our people. And the very same thing, our ancestors were oppressed and enslaved by the colonizers. It's happening hundreds of years later and we're saying enough is enough. This is culture, it's our heritage, and we are going to preserve it regardless what the city wants to say or what they want to do. They are not going to stop us. Bakwathi olusuku luhamba nembali etyebileyo. The heads of the river, yeah, would reinstated, right? You can see the joy of the people, right? All that we need is justice and our rights to be recognized as an organization structure. Isixeko saseKapa sithi siza kuhlala phantsi sihla mahlongwane umqulu owezikhalazo obekwele iqela lalo mnyhadala ze emva koko lize nomhlahlandlela. Every year around the minstrels, around the organization of the minstrels, like in the taxi industry, every year when there's an issue, that becomes an issue. But these matters should have been resolved many hundreds of years ago, but we can't deal with it. We can only deal with it going forward. So as I urge this leadership with the other organizations and the additional leadership that's arranging Monday's event, that we all will need to get together as soon as possible, sometime in January, to plan better so that next year's Tuya de Nieuwejaar don't see something like this happen again. Ukanti isixeko sithi oku kubangelwa kungacwangciswa kwangethuba. Ubanjiwe umongameli waseVenezuela uNicolas Maduro sewabekwa ityala lokushishina ngeziyobisi. Okukuza emva kokuba umongameli waseMelika ebhengeze uhlaselo olumandla kwelizwe laseVenezuela ngalemva kwemini, nalapho baye banqakula uMaduro nenkosikazi yakhe babathumela kwilizwe laseMelika. Ukanti ke urhulumente weli usigxeka bukhali esisenzo seMelika sokuhlasela ilizwe elinguzimele geqe laseVenezuela, kwaye eli lifuna ukuba lihlale ibhunga lokhuselo kwizizwe ezimanyeneyo ngokukhawuleza. Idolophu yaseMthatha imanqadanqada njengoko inani labantu lisanda kwiiteksi zemigama emide nemifutshane, ibhasi kwakunye nezikhululo zenqwela-moya. Oku kuzana njengoko uninzi lwabantu lubuyela emisebenzini nabantwana beza kubuyela ezikolweni. Yimpelaveki yokuqala enyakeni omtsha onokivenkile. Njengokuphanyaza kweso siziqukumbele iholide zehlobo kwaye kungoku nje irenki yeteksi eMthatha yaphithizela nanjengoko kubuyelwa emisebenzini nasezikolweni kungekudala. Bazivovile izithuthi ngale ntsasa nanjengoko abaqhubi beeteksi ngakumbi bomgama omde beqokelela abakhweli kujoliswe kwiidolophu ezinkulu zokuxelenga. I really am concerned because this elixesha is very hectic. Abantu bayagoduka, abantu bayabuya, and kuninzi accidents zininzi, and I think it's going to be good that the police people or the police departments ziyafika because sizokwazi ukhuseleka nathi ezindleleni. Ukwanti kweso siphithiphithi bambi baleqa kwizikhululo zenqwelomoya, babe basezibhasini ngelixa abanye bekhwele iinqwelo mafutha zabo ukubuyela ezidolophini. Noxa kuhambeka ikhona ke nemicelimngeni kubaqhubi. Urhulumente akaqine endleleni ngoba ebusuku kunabantu abadrive intando yabo. Yebo, uthola ukuthi wena driver webhasi usidrivela kahle, maso ubaleka uphepha lengozi lezi ngenxa ukuthi eyikhona abantu abadrive intando yabo ebusuku. And lana silasha imphefumulo yabantu la emagxeni kithi, kumele bafike besafe la baya khona. Phakathi kwalomingeni kukhona ke nokuxhalathelana de kubhidana ikomiki kumatikiti. Itikiti ndilithengile yesterday, itikiti lam belisithi ibhasi yami izophuma ngo-3.
and then ndafakelwa i-message ku-Eagle Liner because ndibhatala Eagle Liner. Ndafakelwa i-message ethi ibhasi yam izaphuma ngo-2. So now ndilapha eMthatha ndiye ndaleqa elo xesha elo uba ndileqa o-2. So xa ndifikayo ngoku apha xa ndingena ebhasini siyajikiswa ebhasini kuthiwa kucelwa abantu amatikiti abathi ngo-3 o'clock mabalinde kancinci phaa ecaleni. Asixelele uba silinda kancinci ecaleni kanjani njengoba siye saphuma emakhaya sileqile singalungisanga nezinye izinto. Amagosa endlela abambe ucwangco ezindleleni ngethemba lokuba wonke ubani uyawufika ephilile. Phakathi kweziyongoma nezekrismesi yonyaka ka-2025 zizipho ezingezizo zokuvusa iphango nje kuphela koko abahlali basePaphos ecala eMpuma Koloni baxhotyiswe ngemfundiso ezimayelana nokuphathwa gadalala kwabantwana namabhinqa. Abantu asele bekhulile bathi wajize ngeenkonzo zezempilo simahla. Ingcuka Ithobi and Gcina Abantu Foundation ikunyaka wesithathu ngoku isenza umahluko kwingingqi esemaphandleni ukuqubisana ne-GBV bekwaqinisekisa intlalontle nophuhliso loluntu ngokuthi bamanye iingingqi ezahlukeneyo nangezemidlalo. Inkonzo exhamle kuzo inginginye yabantu ephuma ePaphos neziphaluka ziquka ukufundiswa kwabantu abatsha ngoxanduva emva kokuba bebuyile esuthwini. Kanti nemveki wezikude nezikolo zenzelwe indawo yokuqhelana nesikolo icrash ngolwasemzini kwalapha ekuhlaleni. Sigcina abantwana abana 0 to 5 years. Sisebenzisa ngoba sibadevelophe kwi-skills zabo, emotional and social. So ke ngoku into esiyenzayo phaya siyatyisa abantwana, sifundisa abantwana ukuthi babe ready to bangene kwa grade R. Ezinkonzo ziqukunjelwe ngokuthi kubanjwe imidlalo kusuka kwibhola ekhatywayo ukuya kweyomnyazi. Nalapho amaqela amaninzi aphuma kumasipala wesithili iChris Hani ebeshiyana ngotyefezo. What inspires me is the vision that we've always held, but most importantly is the fact that people are willing to come and support a dream that they probably didn't even come up with, but they understand it, they bought into it. Abasemagunyeni ke banqwenela ukuba liphumelele iphupha lokusipula nencambu lwamvila lwempatho gadalala neminye imiba edlumzi ezilalini. We really love education. We really are against gender-based violence, and we really are for health in our communities. So those are some of the areas that we want to see in 2026 grow. Rhoqo ngonyaka abasemagunyeni bazawusingatha imisitho kumila kunje kuzo zonke iingingqi zelephondo ezingenawo amaphiko okufikelela kwinkonzo ezingundoqo nakwimfundiso ezibalulekileyo ze-GBV. Amaqela ebhola ekhatywayo neyomnyazi aphumeleleyo athiwe jize ngembasa. Bantu babekazibili bethuna ke ezindabeni ndiyakubulisa umbukeli wami ekhaya ndikwamkele kaloku kwiqonga lam leMozulu nebethuna kalonyaka omtsha onokufikele ndikuthabile inzokazi yabathephu mvanje ke ngokubanzi masijongeni ke nantsi iMozulu leyo ke mbukeli wami ekhaya siyesiphawuleni kaloku ke iziganeko samvanje kuMzantsi Afrika kusukela ekuseni ngomso ngokurhajana kokucwenka amandla noxa kusibekele impela futhi ngaselunqwemeni phaya phantse nje lonke elaphondo laphaya entshona koloni impela ke phako Springbok ekuseni qaba ngamafu phaya bevuswa ngola 18 degrees babuye ke emzontsuku ngokuhlwa futhi bavale besonga usuku sekusibekele kalupha ebusuku futhi ngenxa yakhe kaloku 30 degrees phaya ko Alexandra phaya ekuseni ku 19 degrees amaqondo obokutshisa ke aphansi kokubanzi amaqondo aphansi ke naphezulu sivule ke pholo lokuqala eliphaya kaloku lona kuseMpuma Koloni ngamandla ke emzontsuku wami kwindawo ezininzi ezizinze kumbindi wolapho pha ngamafu angephi nenkwankca obupha kaloku qala dokwe futhi eMonti phaya iziphunzana emdantsane zezontshizane zithe xhaxhe nje yonke lantsasa ngenxa ka-80 degrees kanti ke baphila ngolo hlobo kwelaphondo laphaya bethuna eFreystata phondo ke elizinze kumbindi kuMzantsi Afrika mpela futhi ke kumantla walo ndawo ezifana phako Sasolburg futhi ekuseni kunganetha kududume mpela noma uyabhudla pha xa bevuka futhi ekuseni kanti ke iMozulu kwiphondo laseNtshona Koloni ngamandla mzontsulu futhi ke kumazantsi nempumalelo phaya ka-Oudtshoorn ekuseni futhi ngalo mafu angephi nenqele pha xa bevuka ko-17 degrees ku ncembe nam ngokubanzi sijonge iphondo laphaya bethuna eNorthern Cape mpela ke kumazantsi
olapho nophakalo ko-Sutherland futhi ekuseni ngamafu napha xa unyuka futhi eCalvinia ekuseni kucwengile phaya ngenxa ka-15 degrees. Nansi imozulu ephondweni lase-northwest ngomso mpela ke futhi kwintshona namazantsi olapho nopha moruleke ekuseni futhi kunganetha yinkwankca ingqele zindudumo nemvula zithe xhaxhe ngokuhlwa ngomso ko-30 degrees. Nansi imozulu kwakhona bethuna ephondweni lase-Gauteng apho sikhoyo thina ngalo mzuzu ke mpela ke futhi kundlunkulu lapho phaya ePretoria ekuseni kungafefa phaya nako-Bonkonspruit bevuswa ke lela shumi nje elikhatshwa sisibini nyuka nam ngokuba zisijonge iphondo lapha bethuna eLimpopo mpela ke futhi kumazantsi nentshona yelapho nophaya Thabazimba umzekelo kwasekuseni kuyafefa pha kuyanetha ngenxa ka-18 degrees. Sehle njalo ngokubanzi sijonge iphondweni lasempumalanga ngamandla pha kumantla olapho futhi qaba ngamafu mpela phaya ubusesikhukhuza neziphaluka ngenxa ka-21 degrees napha kumazantsi Emelo kusanetha ekuseni ngo-13 degrees. Vuma ndivale ndisonke imozulu ngephondo laphaya KwaZulu-Natal mpela ke futhi ke kumazantsi walapho noKokstad ekuseni ngo-11 degrees napha kumantla nombindi wephondo futhi Pietermaritzburg ekuseni unganetha kududume ngenxa ka-12 degrees. Mna ndikuthanda kangaka xeshela imyoli. Mathongo amnandi.